Sepenyampau 12 penerima datai ari Komuniti Pemansang Ngau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK Ngau Gerempung Ukai Dikuasa Perintah NGO nerima geran projek MIP Pemansang Menua Pesisir MRP sepenyampau RM322,500. Gerannya udah disuak rambau pengawak rumpas nyuak ke geran MRP Dun Mulu dipejadi ke Sapit Menteri Pengeraja Pengawak Imigresen Engau Pemantau Projek Datuk Gerawat Gala di Palan Servis N78 Mulu di Pekan Marudi kena hari 5. Lebuh jaku bak pengawaknya, ia minta raban JKKK engau NGO ngenak manah geran ti diberi nyengkau mengagak report ungkup guna palan servis ngambil kemalin engau rekod. Sama datai Kaban Kaunsil Pelilih Marudi, Kaunselor Yanti Nyanggau, engau bala tuai Raban Bangsa engau tuai komuniti Sitak Marudi.